Ағбандағы кизек чааларда чат халған чааҷыларның хумартхы тазы хыринда чон кӧп чыылыс парған. Афган чирінең совет чааҷыларын сығарғаннаң пу кӱн 30 чыл толчатханына чарыдылған митинг ирткен. Анда чаалазып, чат халған чааҷыларын сағысха кирерге Хакасияның прай пулуңнарынаң кил парғаннар. Мында ӱлгӱдегілер, халых пірігістері, чааҷылар, чаадаң айланмааннарның туған-чағыннары араласханнар. Чонның хайиина чиит чааҷының ибдегілеріне «Пічік» тіп улуғ нимес ойын турғызылған. Хынығанына уғаа чалахай кӧңнілік пасча. Ир туңмазына тізең махачы ӱзерге чӧп пирче. Че іҷезін службам чахсы парча тіп ізендірче. Афганистанда 9 чыл азыра чаа парған. Анда чат халған чааҷыларны хумартхылап, митингке килген чон 1 минута сым турған. Анаң хумартхы тасхар тіріг чахайахтар салылған. Андағох пӧгіннең пеер кил парғаннар пу чааны пос хараанаң кӧрген ветераннар. Анда попали, танковый полк сарылдырып. 24-й отдельный гвардейский танковый полк. И Шинданд, город Шинданд. Піс анда служить полғабыс. Пістің ещё, минің хада ещё полған, ещё ікі тадар ол. Ӧскіндірланның Юрий Карчыгашев полған и Пилтірдің Игорь Осачаков. Анда хазых чӧпче. Ниме, піс ӱзелең попали, ниме, пір батальон сарылдырып. Хада 2 чыл, и хада 2 чыл и прослужили анда. Ағбаннаң службаа хада парған арғыстар аразында пӱӱнгі кӱнде пис ле кізі изен-хазых. 30-та чыл иртіп парза, ол хорғыстығ чаа кичее ле полған чіли сағысха кір килче. Афганистандағы чаа ветераннары хада тоғас парзалар, чоох-чаах ӱзӱлбинче. Учебка, соонаң чарым чыл учебкада полып анда. Механик-водительдерге пісті анда сығарғаннар. Вот аның соонаң, ниме, Афганистан сарылдыра служить поларға киліскен. 1 чыл чарым анда. Вот. Ну, піди механик-водитель полған, просто піс охранениеде турғабыс, аэродромны охранять полғабыс анда. Афганистанда мин 84, 86 чылда полғам, училище соонаң. Омск танковое училище ӱгреніп, анаң андар парғам. Анда Кандагарда служить полғам, анаң Кабулда, ну, основной, ну, Кабулда полғам. Ну, Кабулдаң командировкаларға чӧргебіс, Пули-Хумри сари, андар, анда Кандагар приходынҷа чӧргебіс. Хакас чирінең Афганистанзар 700-ке чағын кізі хабылған. 12 чааҷы чир-суунзар айланмаан. Сағам республикада андағ 640-ча ветеран чуртапча. Пу кӱн оларға Семён Прокопьевич Кадышевтің адынаң культура кінінде ойын турғызылған.